teistmoodi on see, et Grete Kross, kes on märgitud vasakule äärele, on tegelikult Sakult paremal äärel, aga kõlas Aasumetsa avavile ja tuleb pall sinna ohtlikusse tsooni ja kohe on värav. Esimene pealelöök siin mängu teisel minutil ja kohe sahiseb nurgalöögist peaga. Pean kordusest üle vaatama, kes see täpselt seal mängijate summas oli, kes selle pall karistusalasse ja saaja tulebki kohe vastu. Ja aga Saku nagu väga rõõmsalt ei tähistagi seda, jooksevad kiirelt tagasi oma väljaku poolele. Et see viik neid tundub veel ei rahulda, aga paistis, et oli sinna esiposti juurde minnakse ja tuleb sinna ja jälle värav. Nii kui standardolukord on, nii värav peaga lüüakse ja sedapuhku tundus, et Oding oli see, kes peaga õnnelikult Laura sai selle lükata paremale äärde ja Õismäets ja tõrjub siin väga hästi. Sinna neti alla oli minemas nüüd nurgalöök, liiab natukene. Ohtlik oli see jälle märkmikus kirjas. Jooksart Sander Tuus ja päris ohtlik. Agressiivset pressingut sai palli Sakule kätte nüüd eemalt kauglöök. Ja Liimets tõrjub alt nurgast ära nurgalöögiks. Lauralt nüüd siis pikk out karistusalasse. Aga seal sai Elisabeth Pedak pea vahele uuesti kauglöök ja see koosseisus tegelesid selle. Oi, nüüd on ohtlik pallikaotus. Viimsi tuleb siin kahekesi ka, aga Õismets seal kas hoiab natuke üle, nüüd söödab Laurale ja kas oli käsi nüüd või olid käed ikkagi keha ees, tundub. Tuleb karistusalasse Treibergile ja Rannastoo saab väga healt positsioonilt löögile. Päris palju ruumi siin kontrasse tulla Sakul. Rannastoo mängib ennast löögile ja väga hea tõrje Liimetsalt. Elisabeth Pedakuga vedeleb seal kastis pikali, samal ajal Aila riputab palli sinna tagumise ristnurga suunas päris ohtlikult, natuke siiski mööda. Aga nüüd on kõik 6 minutit üle läksima ja Viimsil siin ikkagi mingit üliohtlikku survet siin lõpus peale panna Sakule. Viimsi abitreener Hannes Värs täna 1-2 kaotus Sakule. Mis su esimesed mängujärgsed mõtted on? Tulemuse poolest kindlasti oleks tahtnud täna veel rohkem siit väljakult kaasa saada ja ma arvan emotsionaalselt selline raske mäng ja raske tulemus nagu millega siis leppida, aga eks me peame siit kindlasti kaasa võtma punktid, mida veel parandada ja asjale objektiivselt nagu otsa vaatama, kuidas edasi minna. Mis need asjad, mida parandada siis on, et mille poolest alla jäite täna? Esimesel poolel meile löödi nagu 2 väravat standardolukordadest. Kindlasti nende kaitsmisel peame olema veel tähelepanelikumad ja kastis vastase mängijaid paremini markeerima. Tegite kohe enne teise poole algust topeltvahetuse. Kas sealt siis sellist tulu ei tulnud, nagu oleksite lootnud? Mina arvan, et tulu selles mõttes tuli küll, et resultatiivsust nagu värava näol või väravas söödu näol jah ei saanud, aga mõlemad mängijad, kes väljakule tulid, Välba ja Gerda tegelikult andsid oma energiaga kindlasti väljakule veel juurde, et Gerda ääre peal tekitas ohtlikke olukordi, võttis 1 versus 1 ette väga mitu korda, väga palju õnnestumisi oli ja samamoodi Käts tegelikult oma positsiooni peal täna tekitas ka momente, nii et see, mida me sealt tahtsime, kindlasti nagu nägime väljakul ka. Lõpus, kas oleksite lootnud, et suudate ikka veel tugevama surve seal kaotusseisus peale panna, et selliseid väga sellist suurt survet nagu ei olnud ikkagi?
Ja, peab ütlema, et Saku sai väga tublisti hakkama oma ülesannetega seal teisel poolel ka, et nad suutsid meie pressingu alt leida neid pikemaid sööte üles, pallid säilitada, neilt nagu mitte midagi ära selles mõttes võtta ei saa ja oleksime võib-olla tahtnud veel rohkem neid esimesi ja teisi palle võita seal oma võib-olla kaitseliiniga, keskpoolkaitsjad oleksid saanud veel paremini aidata, et seda nagu survet vastase poole peal seal hoida ja tekitada rohkem ja läbi sellega neid võib-olla ohtlikke momente siis tekitada. Ehk kindlasti seda poolt teisel poolel oleksime tahtnud veel rohkem näha. No, teil oli muidu 4 võitu järjest ja päris palju väravaid olite löönud, aga nüüd siis kaotus Sakule, keda te pole endiselt kunagi võitnud, aga kas veel usute, et saate nad kätte ikkagi see 7 punkti on nüüd vahet teise kohaga? Ja, vahe on 7 punkti, hooaja lõpuni on veel mänge minna, kõik mängud, millele me läheme, me tahame saada sealt 3 punkti ja me võtame mängu nagu haavalt, et ei ole liiga palju mõtet nüüd sellele keskenduda, et kas me seal selle Saku kätte saame või mitte, meie peame enda töö ära tegema ja kindlasti ma tean, et võistkond suudab jätkata sama head ja resultatiivset mängu, nagu me näitasime eelmistes voorudes ja sama võitluslikku mängu, nagu me näitasime täna siin väljakul. Olgu, aitäh ja edu edaspidiseks. Ja, aitäh teile. Ja tuleb siia ka siis Merili Toom, Saku peatreener. Tere Merili, 2-1 võit täna. Mis sinu esimesed mõtted mängu järel on? Kahetised. Loomulikult on hea meil võita. Ja me värisime võitu, aga kahju on natuke sellest, et võib-olla me natuke läksime selle Viimsi mänguga kaasa, läksime emotsionaalseks kohtunike peale. Jah. No, seal väga kiiresti jäite kaotusseisu, aga tundub, et see teid ei marjendanud, et lõite tagasi ka, et kas neid standardeid olete eriti kõvasti harjutanud ka, et täna sealt väravat tulid? See, et me mängu alguses kaotusseisu jäime, meie mingisugust mänguplaani ei mõjutanud ega muutnud, et terve mäng oli veel ees. Standardeid oleme natuke harjutanud. Kevin on head tööd teinud sellega, nii et aplaus talle. Mänguliselt, mille poolest siin paremad olite täna, et see võit ikkagi tuli? Ma arvan, et mingites momentides me suutsime päris hästi nende käigud kinni panna. Mingitel hetkedel nad tahtsid pika palliga mängida. Saime vajalikes momentides, ma arvan, need duellid seal hästi peetud ja meie poolt ka, ma arvan, et täna oli natuke sirgjoonelisem mäng. Tahtsimegi mängida selliseid liini taha palle või siis liini ette, et sinna nagu tekkisid ruumid. Mingites momentides õnnestusime, ma arvan, nendega päris hästi, et jah, ma arvan, et see, et me suutsime võistkondlikult jääda nagu heasse kohta üksteisega, et me ei läinud selle närvilisusega kaasa. Et ma arvan, et see võis täna rolli mängida. Ja no lõpus vist ka asjad läksid hästi, et Viimsi mingit väga suurt survet seal kaotusseisus ei õnnestunud teile peale panna? Ma ei tea, pean selle videost üle vaatama. Pigem mitte, pigem oli see närvilisus kohtunike suunas, et jah. No, teil üldiselt ka asjad on väga hästi läinud siin septembris ka kõik võidud ja Flora alistasite, et kuigi pink teil siin väga pikk ei ole, täna ka ainult ühe vahetuse tegite, aga tundub, et olete heal soonel praegu. Jaa, heas, kas just heas hoos, aga ma arvan, me oleme leidnud enda sellise hea mängurütmi. Pink on natuke lühike. Täna me ei teinud vahetusi puhtalt taktikaliselt, et ei hakanud lõhkuma seda niigi veits imelikku rütmi, et kes täna vähem mängida said, kindlasti saavad järgmises mängus mängida. Nüüd siis edu 6 punkti Tabasalu ees ja 7 Viimsi ees, et vist väga rõõmustav selles mõttes ka, et hõbemedalid tulevad lähemale teile.
see hooaja lõpuni on nii pikk maa veel minna, et ma arvan, et siin võib kõike juhtuda, et me võtame mäng korraga ja proovime igast mängust maksimumi võtta. Aga aitäh ja edu siis edasistes mängudes!